Hello, salam sejahtera. Nama saya McLaren Roy. Saya akan membentangkan usahawan yang berjaya, yaitu Henry Ford. Oke, seterusnya Henry Ford ini dilahirkan pada 30 Julai 1863. Adalah anak pertama dari 6 anak William dan Mary Ford. Dia dibesarkan di ladang keluarga yang makmur di tempat yang sekarang Dearborn, Michigan. Terus pada usia dia kanak-kanak, terus dia disekolahkan kepada sekolah pertanian. Tapi dalam bidang pertanian tuh dia tidak suka dalam pertanian. Dia suka lebih kepada mechanical. Seterusnya, Henry Ford ini pun berumur 16 tahun. Dia pun meninggalkan rumah ke bandar Detroit yang berdekatan untuk bekerja sebagai jurutera perantis. Walaupun kadang-kadang dia kembali untuk membantu di ladang, dia kekal sebagai magang selama 3 tahun dan kemudian kembali ke Dearborn. Selama beberapa tahun ke depan, Henry Ford membagikan waktu antara mengoperasi atau membaiki mesin uap, mencari kerja sekali di kilang Troy dan merampas alat pertanian ayahnya sendiri, serta memberi bantuan dengan kerja ladang yang lain. Dan dia pun berkawinlah dengan si Clara Beran pada tahun 1888, dan dia sokong dirinya dan istrinya dengan menjalankan kilang papan. Tuh ada kilang papan dalam gambar tuh. Oke, seterusnya Henry Ford menjadi jurutera syarikat Edison Illuminating Detroit. Dia menandakan keputusan segera dari pihak Ford untuk mendedikasi hidupnya untuk usaha sendiri industri, dan dia pun naiklah pangkat menjadi ketua jurutera. Terus dia memberi cukupnya waktu dan uang untuk menumpukan perhatian pada eksperimen pribadi dan mesin uap pembakaran dalaman. Eksperimen ini memuncak pada tahun 1896 dengan menyiapkan kendaraan sendiri yang bergerak sendiri, dan nama kendaraan itu adalah quadricycle yang mempunyai 4 roda dawai yang tampak seperti roda basikal berat. Terus apa itu nampak, tengoklah dalam gambar itu. Dan dikemudikan anakan seperti perahu dan memiliki 2 kecepatan maju dan mundur. Walaupun Ford bukan yang pertama membangunkan kendaraan sendiri dengan injin petrol, namun dia adalah salah satu daripada beberapa perintis otomotif yang membantu negara ini menjadi pengendara kendaraan. Setelah 2 percobaan yang tidak berjaya untuk menubuhkan syarikat untuk mengeluarkan kendaraan, Ford Motor Company ditubuhkan pada tahun 1903 dengan Henry Ford sebagai naib presiden dan ketua jurutera, dan dia hanya menghasilkan beberapa kereta sehari di kilang Ford di McEnville, Detroit. Kumpulan 2 atau 3 lelaki mengusahakan setiap kereta dari komponen yang dibuat mengikut pesanan oleh syarikat lain. Seterusnya, Henry Ford ini merealisasikan impian untuk menghasilkan sebuah kendaraan dengan harga yang berpatutan, boleh dipercayai, dan cekap dengan pengenalan Model T. Terus dia memulakan era baru dalam pengangkutan pribadi, sangat mudah untuk dikendalikan, disenggara dan dikendalikan di jalan yang kasar, dengan segera menjadi kejayaan yang besar. Henry's curiosity and enthusiasm made him leave his father's farm at the age of 16 to work as a machinist apprentice in Detroit. He worked as an apprentice at the Michigan Car Company, which specialized in the manufacture of railway cars. He held several similar jobs over the next 2 years where he learned a great deal about the heavy industry. After the end of his apprenticeship, Henry returned to Greenfield in 1882. He was hired at the Westinghouse where he would operate their steam engines and in his spare moments tinker the machine he had set up. In 1891, Henry moved back to Detroit where he got a job as an engineer for the Edison Illuminating Company.
It wasn't long before he rose up the ranks and became the chief engineer. Henry was living his dreams, and in 1896 he made his first vehicle, the quadricycle, which featured 4-wire wheels. In 1898, a second car followed. Henry decided to start a company that would sell horse carriages. But he knew nothing about business. His first company collapsed and the second landed the same fate. It was his third attempt at starting a company that finally succeeded, and on June 1903 the world saw the birth of the Ford Motor Company. Between 1903 and 1908 Ford manufactured 9 different cars which were all successful. In October 1908, Ford unveiled the Model T, and within months the demand became so high orders had to be halted. In the fall of 1913, Ford's Highland Pack factory began the mass production on the innovative moving assembly line, which helped Ford keep up with the high demand. Ford produced 15 million Model T cars between 1908 and 1927. Henry died in 1947, but through his company, he changed the lives of many people by providing practical and affordable cars to the masses. Here are a few quotes by Henry Ford. Whenever you think you can or you think you can't, you're right. When everything seems to be going against you, remember that the airplane takes off against the wind, not with it. Conclusion dia. Kesimpulannya, Henry Ford ini adalah Ford Motor Company, dan barisan pemasangan menunjukkan ciri kepemimpinan dan warisan. Karena barisan pemasangan menjadi pengeluaran kereta lebih cepat, menambahkan bahagian yang berbeza pada kereta, tetapi tetap menjadi model yang sama dan menjadi kereta lebih murah. Henry Ford menunjukkan tanda-tanda kepemimpinan karena dia membayar pekerja 2 kali untuk membuatkan tetap setia, tidak meninggalkan pekerjaan, dan dia menolong mereka dan dengan jabatan psikologi di kilangnya. Itu saja daripada presentation saya kali ini. Sekian dan terima kasih. Yeah.